Мендизи-биле, хүндүлүг чаңгыс чурттугларым, онза солун төөгүлүг, чараш агаар-бойдустуг, уйгу чок Улуг-Хемниң болза кыдыында чыдар болза Баян-Кол суурнуң болза чурттакчы чону, хүндүткелдиг күш-ажылдың болза хоочуннары болгаштың чалаткан аалчылар, хүндүлүг чаңгыс чурттугларым, шуптуңарны болза Тыва чазактың өмүнээзинден болза байырны болза чедирип, бо хүн силер-биле катай бо улуг өргээвис дээштиң болза база амырап көрүп тур мен, четтирдим. Улуу-биле четтирдим, чогум бо клубуңарны үезинде тудуп алгаш-даа болза, мени бичии манагзынаарак, яап-ла келзин деп ындыг бодалдыг турган деп чүвени мен дыңнадым. Ынчангаштың болза улуу-биле четтирдим, мындыг хүндүткелди көргүскениңер дээш. Бодум таламдан болза шынап-ла улуг аас-кежик деп санап турар кижи мен, чүге дээрге 2017 чылда болза 12 клуб, мындыг клубту болза шупту ырак суурларывыста тудуп алганывыс дыка улуг аас-кежик болду. Ынчангаштың силерде база мында 91 чылдан эгелеп болду але. 91 чылдан эгелеп болза маңаа клуб чок турганын мен дыңнап турган кижи мен. Силер болза ам чазак, эрге-чагыргадан келген доо депутат эш-өөрүңер кымнарны соңгуурда-ла чүгле тургузуп-ла турган айтырыыңарның бирээзи бо деп дыка эки билир мен. Ынчангаш бо-ла бичии ындыг чедиишкинивис дээш база дыка өөрүп тур мен силер-биле катай. Чаа клуб анаан-чаан көрүп көөрүңерге, сеткилиңерге чедер-дир бе, кандыг-дыр? А, эки-дир, ынчаар база. Кол-ла чүве дээрге-ле, силерге-ле тааржыр болза, оозу-ла эки. Ам бо клубтуң ажылдакчыларын база дуу Сарыг-Сепке бир мындыг клуб тудуп алгаш, аңаа шупту Тываның клуб ажылдакчыларын база ындыг улуг хуралын эрттирип турган, чыыжын эрттирип турган улус бис. Аңаа база сүмележип, чугаалажып, черле бо тудуп алган клубтарывыс дээрге-ле кажан бо чаштарның үнү, кажан чоннуң болза чыыжы көвей чыглып тура болза-ла, ынчан ол акша-хөреңгини кииргени шын болур. А бо клубтарывыс анаан-чаан чаагай көстүп, ынчаан арыг турар болза-ла, ол шын эвес. Ооң иштинче болза ам кирип, көвей чон болза аай-дедир кирип, бодунуң болза улуг концерттерин, улуг болза сайзыралын чедип ап, че, бертиле дизе, улуг кижилер сүмележип, ынчаан чыглыр мындыг бажың кылдыр тудуп ап турувус болду бистиң деп-даа турдувус. Ынчангаштың болза клубтуң ажылдакчыларынга база мээң улуг дилээм, ол ажылывысты болза черле ам-даа күштелдирип, ам-даа кылыр. А бо хүн башкылар-биле чугаалажып турган айтырыывысты болза мен база силерге кысказы-биле бичии чугаалап берип көрейн, чүү дугайында ындыг яап-ла маңаа келгештиң болза чугаа кылганывыс дугайында. 2014 чылда эгеледивис але. 2014 чылда болза шупту Тываның эр кижилерин чыып алгаш, улуг чыыш кылган турган улус бис. Ынчан ам чыышты болза эр кижилерниң чөвүлели деп, адалар чөвүлели деп шак мындыг аттыг чыышты кылгаш, ону ам съезди деп-даа адап-ла аар бис ынчан. Ынчан болза маңаа чыышты кылгаштың болза, кол бир бистиң чугаалашкан айтырыывыс дээрге-ле эр кижилерниң суларай бергени, эрлерниң сөзү күш чок апарганы, эрлерниң аразында найырал чок апарганывысты. Ооң соонда болза эр кижиниң харыысалгазы дугайында чугааны болза, улуг чугааны ынчан кылган турган улус бис. Ооң девии кылдыр чүге ол айтырыг тургустунуп келген дээрге, чылдан чылче мынчаан улгадып кел-ле чыткан айтырыгның болза артында база дыка солун бир чүүл бар де. Ол чүүл дээрге-ле Шагаа бүдүүзүнде, Шагааның эртенги хүннүң болза демги херелдери көстүп кээр хүннүң бертинде бистер шупту өгбелеривистиң биске арттырып каан чаңчылдары-биле даг бажы үнер болгай бис. Даг бажынга үнгештиң бир кылыр кончуг ритуалывыс бар. Ол дээрге чүү ийик? Саң салыры, шын. Саң салыры. Эгезин чаа-ла тавак эгелеп турар үевисте ынчан каш кижи болдувус оон, улуг-ла дизе 15 четтивис бе, четпедивис бе, шак ындыг турган чүве. Эгелеп турар үевисте. Доо ол Кызылда Дөгээ дагның кырынга аңаа болза чыглып эгелеп турган улус бис. Ам болза ам 1000 ажыг иштинде чыглып турар бис. Ол даавыс-даа ында шуут ана карашаар бис. Ынаар үнерде болза, бистер шупту эрлер үнүп тур бис. Эр уруг-дарывысты эдертип алгаш, оолдарывысты эдертип алгаштың, эрлер ында чыглып турар бис. Онзагай чүве дээрге болза, ол чыглып келгештиң, ам шуут-ла эңдерик чок олурар эвес бис. Солун чүве болза, шупту эрлер бо мынчаар долгандыр олуруп алгаштың, хүннүң бир дугаар херелдерин манаарлап алгай бис. Ооң бертинде болза, ол саң салыр улуг өгбелеривистиң кончуг чаңчылы бар. От салып алгаштың, аңаа ак чемивистиң дээжизин салыр улус бис. Ынчап салып турар үеде болза, чогум дыка солун чүве дээрге-ле, эрлер аразында чугаа үнүп кээр боор чорду. Боттарывыс аразында сүмевис, боттарывыс аразында чугаа үндүрер чордувус. Баштай таваржып турар үевисте болза, хөй кезии йөрээшкиннер чугаалап турдувус але. Йөрээлдер. Келир үеде канчаар, чүнү чедип алыксап турарывысты дээш йөрээлдер, улуг ат-алдарлыг кижилеривис, доо ол шүлүктээр кижилеривис, чогаалчыларывыс, улуг акыларывыс йөрээлдер чугаалаар турду. Ам чылдан чылче ол чаңчылывыс бир өске апарган-даа. Солун чүве, эрлер аразында чугаавыс чуртталга дугайында. Канчаар чурттап, бо чылды болза эрткенивис дугайында. Ынчангаштың ынчан чугаалажып турар үевисте болза, эң-не кол угланыышкынывыс дээрге эрлерниң, бистерниң, оолдарның, камгалакчыларның, эр кижилерниң болза боттарывыстың алдынарывыс дугайында чугаалажыр апардывыс. Ынчангаш аңаа чугаалажып тургаштың болза, арага дугайында эң-не чидиг чугааны болза кылып эгелээнивис база аңаа болган чүве. Ооң соонда хей-аъдывыс, сүлдевис чүге кудулап турар эрлер деп чугааның түңүнде болза, ыдыктыг ырывыс-даа дугайында чугаалап келдивис. Ыдыктыг ырывысты болза ооң түңү-биле бо ам бо хүнгү гимн, Тываның болза гимни оон үнген чүве-дир ийин. Ол чугаадан. Тыва кижиниң хей-аъды бедик чорзун, бистер дээрге дайынчылар болгай бис, эрлер. Бистер дээрге-ле бодувустуң чер-чуртувусту ада-өгбелеривис дыка камгалап чораан. Сүбедейни-даа алыр чүве болза, көрүп көрүңерден, 40 чыл иштинде чаалы дайынга киржип чорааш, чаңгыс-даа тиилеттирбейн чораан кижи-дир. Ам бөгүн бо хире улуг күрүнеге чурттап чоруурувуста, тыва кижиниң оглу чепсектер яамызының болза бажынче депси үне берген, бодап көрүңерден, кайы хире сүлдевис бедик турар ужурлуг-дур деп-даа чугаалажып кээп турдувус. Ынчангаштың ооң түңүнде болза бистиң ол сүлдевис, ыдыктыг ырывыс дугайында чугаа үнүп келгештиң, «Мен тыва мен» деп ырывысты черле аңаа бадыткал кылзывысса кандыгыл деп, эрлерниң шиитпири-биле үнгештиң, парламентти ол хоойлу-дүрүмде канчаар көрүп кааныл, ол чүвени болза саналдааның түңүнде «Мен тыва мен» деп ол ыдыктыг ырывысты ынчаар салып алганывыс ол чүве. Оон бир тургустунуп кээн айтырыывыс болза ол-дур ийин, девин чугаалап турар чүвем. Эрлер дугайында. Ооң түңүнде болза 2014 чылда эрлерниң чыыжын кылгаштың, адалар чөвүлели тургузуп аар-дыр. Кайын боор черде таанда канчап бардывыс деп. Оон бээр-ле чылдың-на бир катап адаларның чөвүлели шак мындыг болза, адаларның хүнүн эрттирип тургаштың болза, ол улуг съездивисти эрттирер апарган бис. Ол съездиниң бир шиитпири база мындыг болган чүве. Эр кижилерни болза черле школаларже киирер-дир, кайын боор. Школаларда ам арай шын эвес апар чыдыр бис. Эрге-чагыргада бир-ле дугаарында директорнуң болза деткимчези кылдыр, кыс директор турар чүве болза, оралакчызы кылдыр эр кижини болза черле тургузуп ап көрээлиңер деп болза мындыг шиитпирге келген турган бис. Чүге ынча деп турган деп бис? Мында херээжен чонувус болза бичии хомудай бээр-даа аайы-даа, бо канчап баарын, хөй эрлер дугайында-ла чугаалап турган-даа кижи апарды бо деп. Шынап-ла элдеп чүве, чүге-ле эрлер дугайында чугаалап туруп бердим. Силер чүү деп бодаар силер че, ооң артында чүү барыл? Билбес силер-даа. Корум-чурум. Бирээде корум-чурум. Ийиде. Чында айтырыглар-ла көвей ындыг аа, ону таптыг бодаар чүве болза. Бир айтырыывыстың утказы дээрге-ле бир чылда Тывада төрүттүнүп турар уруг-дарыывыс 8000 ажа бээр чүве. Бо эрткен чылда 7000 бичии-ле ажыг болду, арай бичии эвээжеп эгелээн. 90 чылдың доо ол Демографиязының болза саннары ам мында бисте бичии кел чыдар чогул-дур, бичии эвээжеп турар. Ынчалза-даа бир чылда 8000 уруг-дарыг болза төрүттүнүп кээр, ол 8000 кижиниң аразында 6000 уруг-дарыгның болза төрүттүнүп турары дээрге-ле бот иелер төрүп божуп турар чогул-дур ийин. 70 хуузу. Ынчангаштың ам ол дээрге-ле анаа доо хаттан келген эвес-ле болгай, бис билир бис аан. Адалары бар. Бир талазы. Ооң артында болза ында айтырыглар-ла көвей. Айтырыгларның болза ханы утказы база улуг. А бистер болза бо ниитилелде чурттап турар, эрге-чагырганы удуртуп турар кижилер болза ооң дугайында эки боданыр болзувусса, билир болзувусса эки. Школада өөренип турар уруг-дарыывысты болза иелер, кыс кижилер өөредип турар эки-дир. Ынчалза-даа эр кижилерниң болза үнү база маңаа херек. Авазы, чаңгыс авазы өстүрүп турар суг оолду, аңаа болза чижек херек. Ынчангаштың болза бо башкылар-биле бистиң ол бир чугаалажып турар чүвевис дээрге-ле, эрлер, силерни болза ынаар чыып каанывыс дээрге-ле анаа эвес чогул-дур ийин. Ооң артында бирээде эр кижи дээрге-ле камгалакчы турар ужурлуг. Камгалакчы дээрге-ле кайы-даа айтырыгларда болза бир-ле дугаарында силерге келген турар ужурлуг, шаштырган турар ужурлуг. Бо 2017 чылда болза Тывага кем-херектерниң болза үүлгедиишкини көвүдеп келген чогул-дур ийин, эрлер. 10 000 ажа берди деп чугаалаштывыс. Бичии уруг-дарыгның болза кем-херекке, үүлгедиишкинге кирип турарының, киржип турарының болза саны база бо 2017-де көвүдей берди эвес бе? Көвүдээр-көвүдээрде 28 хуу көвүдей берди. Эң-не багай бооп турар черлеривис Кызыл кожуун болгаштың Кызыл бооп турар. Ынчангаш бо аайы-биле болза черле бистиң эрлерниң чыып турарывыс арай багай бооп тур. Бис эгезинде бо чыыштарны кылып тургаштың болза, үш ожук кылып турганывыс бис. Үш ожук дээрге-ле бирээде суурнуң чагырыкчызы, ийиде болза адаларның удуртукчузу, ада чөвүлелиниң удуртукчузу, и үш дугаарында школаның удуртукчузу эр кижи. Бо үш ожукту тургузуп турганывыс дээрге-ле үш камгалакчы турар ужурлуг. Кайыын-даа, өске-даа черден келген, кайыын-даа бир төк кээп дүшкен ындыг удур суурга, чуртталгага болза удур кел чыдар кижилерни силер бир дугаарында удур туружуңар тургузар ужурлуг силер. Силер бир дугаарында чугааны кылган турар ужурлуг силер деп чугаалап чыттым. Ол чугааны анаа хоозун кылдыр силерге кыйгырыг эвес, а доо кара бажыңда олуруп турар эрлерге база мен баргаш чугаалаштым, эрлер. Силерниң мурнуңардан деп чугааладым. Чугаалаан чүвемниң утказы дээрге-ле мынчап тур бис, эрлер. Харын ам чуртталгада чүү-даа бооп болур. Чүү дээр ийик, мында орус сөс-биле алырга, от сумы и от тюрьмы не зарекайся деп. Тывалап чугаалаарга чүү дээр? Чаа, ол-даа канчаар. Кижи чуртталгазында частырыгга таваржып болур. Чүү дээр ийик, мооң? Эр хейлер. Эр хейлер. Даянып турар дээр ийик бе? Ийе. Даянып турар. Ынчангаштың ол оолдарга база барып чордум. Чугаалаан чүвемниң утказы мындыг. Акша-хөреңгивис арай эренгей эвээш чор бис, эрлер. Чогум улуг мактанып турар чүвевис чок. Ынчалза-даа бистиң чүткүлүвүс улуг. Чонувусту деткиир деп бодап чор бис. Көдээ ажыл-агыйывысты көрүңерден. Ынчангаштың болза бо аайы-биле болза бичии хөреңгивисти мөөңнеп алгаштың, бир-ле дугаарында аныяк өг-бүлелерни деткиир деп бодап турар бис. Ынчангаштың болза мындыг төлевилел Тываже чарлаар деп бодап тур мен дээштиң, ол кыштаг аныяк өг-бүлелерге деп төлевилел дугайында бичии кысказы-биле чугаалап бердим. Ийи дугаарында чугаалап турган чүвем болза, оларга баргаштың бир чугаалаан чүвем мынча дидим. Өскүс-чавыс бештен көвей уруг-дарыглыг өг-бүлелерге бызаалыг инектер үлеп бээр деп тур бис. Ынчангаштың болза боттарыңарның араңарда черле чугаалажып көрүңерем, оор-суук талазы-биле бичии черле чавырылдырып көөр кылдыр. Силерниң араңарже, эрлер аразынче болза, бо сайын деп боттарыңарны адап чоруур силер, сайын эрлер аразынче болза, оор бо бичии карачал, кээргенчиг чурттап чоруур улустуң мал-маганын оорлапкан кижилер силерниң араңарже киржип шыдавас кылдыр чугаалажып шыдаар силер бе деп чугааладым. Ынчангаштың болза бо башкыларга келгештиң бир чугаалаан чүвемниң утказы дээрге-ле, бистиң силерге болза тургузуп каан айтырыывысты чедир кылып чадап чор силер. Бирээде болза силерден чижек херек, ийиде болза кортук эвес чорук херек. Бо үеде че харын ам кара-бажыңга-даа олуруп чораан кижилеривис бар-дыр. Ам канчаар, чуртталгада чүү-даа болуп болур. Ынчалза-даа частырыг кылган кижи чон аразынче кирерде арай-ла бичии куду, бажын куду базып алган, буруузунуп кирер болза эки. Маадыр кылдыр эвес, мактаныр эвес. Акша-хөреңги талазындан болза, бо уруг-дарыгдан акшалар безин чыып туруп апарган дээр чорду, бо канчап бардывыс, таанда-ла. Шынап-ла шак ындыг общак чүү дээштиң болза, ындыг акшалар мында школалар аразында чыып туруп апаар чүве болза, шуптувус тып ыдыргылаштай бергенивис дээре. Чонувусту чидирип аар бис деп чугаалап чыттым. Ынчангаштың болза башкылар-биле чугаавыс улуг болду. Башкылар-биле чугаалажып тургаштың база бир улуг кыйгырыымның утказы дээрге-ле ийи дугаар чүүлде болза силерден мындыг дилегни кылып тур мен, эрлер, дидим. Кызылда школалар бар-дыр, эрлер. Эки школалар бар, аразында гослицей, ол республиканский лицей, ам эң-не кол чедиишкинивис 2016 чылда Россияның беш борбак шак ындыг школазының аразынче кире бергеш, улуг президентиниң адынга болза мында улуг кадетский училище чедип алдывыс. Ында болза аңгы-аңгы регионнардан безин бичии уруглар өөренип кээп тур эвес бе? Ынчангаштың болза Шойгу, Күжүгет оглу Шойгунуң ол оглу Сергей Күжүгетович таварыштыр болза улуг шак бо мындыг херекселди мында чедип алдывыс. Дыка улуг чедиишкин-дир. Ынчалза-даа ол чедиишкинни чуртталгаже эки, оон-даа эки кылдыр, чедиишкин кылдыр чедип аар деп бодаар болзувусса-ла, ынаар ана көрүп алгаш турбас болзувусса эки. Чүге дээрге ол кадетский училищевистиң удуртукчузун доо кайы Оренбургтан эккелгеш, аңаа салып каарга, шериг кижи чедип келди, полковник Киселев. Ам полковник Киселев чүү боор, генерал болуп салбады ыйнаан. Ынчангаштың болза ол кижиниң кол кылыр чүвези дээрге-ле бичии үе иштинде болза дүрген ол школаны сайзыралдыг кылдыр чедип аары, а кол-ла чүве дээрге өөреникчилер улуг чедиишкиннерлиг кылдыр чедип аары. Ам ону канчаар чедип аарыл? Билдингир, экзамен эрттиргеш, эң-не эки өөренир шылгараңгай уругларны аңаа чыып аар. Эр хей ындыг болбайн канчаар. Ынчалза-даа бистер ол кадетский училищени тудуп тургаштың, бодувуска соруувус, салып турган соруувус дээрге-ле ол училищеге бир-ле дугаарында өскүс чавыс, суурларда чурттап турар ада-иезиниң күжү-биле эвес, а бодунуң угаанныы-биле. Бо үеде болза, билдингир, эртем чедип аары дээрге-ле, уругларның улуг институттар, университеттер чедип аары дээрге-ле ада-иениң кошелёгундан хамааржыр апарды. Ындыг үеде чурттап чоруур улус-тур бис. Ынчангаштың болза күрүнениң ол хире улуг ындыг училищези кажан 24 шак иштинде уругну аңаа дужаап кааш, чүү-даа бодавас сен, чемгерериниң-даа дугайында, хонарының-даа дугайында, хевиниң-даа дугайында бодавас турар шак бо мындыг улуг школаны тудуп алгаштың болза, ону анаа ынчаар кыдыынче салыптары дээрге-ле дыка шын эвес. Ынчангаш бо башкыларга чугаалап чыткан чүвем дээрге-ле, шупту районнарның, шупту суурларның уруглары ынаар кирериниң байдалын чедип аар болзувусса эки. Ада-иелер мынчаар чедип аар уруглар эвес, а башкылар чедип алгаштың, аңаа чедиргештиң экзамен дужааттырган турар ужурлуг силер деп чүвени чугаалап чыдыр мен. А демги ол шеригден келген ол полковник кижини мен бир катап, ийи катап, үш дугаарын черле катаптавадым, үш дугаарында ол кижини халаштырыптым. Чүге халаштырыпканым дээрге-ле, районнарның уруглары аңаа хүлээриниң экзаменнерин, шылгараңгай ындыг байдалдарын болза тургузуп көр, эң-не анаа ынчан ол хоорайдан эки шилип келген уруглары эвес, а шупту республиканың уругларын аңаа хүлээп ап көрем деп чыттым. Ону чедип чадап кааштың болза, мындыг болза шимчээшкинни болза кылганывыс бо. Бодувустуң багывыс ол дийин. Бир-ле дугаарында башкыларның, суурда ажылдап турар башкыларның. Ооң дугайында бис чеже-даа катап чугаалашкан бис, директорлар-даа деңнелинде. Улус-даа мурнунга болза чеже-даа катап чугаалаан мен. Ам база бир кылып чыдар чүвем дээрге-ле, эр башкылар таварыштыр болза, ону шимчээшкинни болза кылыр деп бодап чыдарым бо. Оон үш дугаар чугаалаан чүвевис дээрге-ле, бо башкыларга база бир чугаалаан чүвем, мону чугаалап чыттым. Чоокта чаа, декабрь 12-де парламенти мурнунга Конституция, Тываның Конституциязы-биле кылыр ужурлуг ажылым айыткал боор чүве. Ол айыткалга болза келир чылдың эң-не кол политиканың угланыышкыннарын аңаа кыйгырткан турар ужурлуг. Ону чугаалап тургаштың болза, эң-не кол 2018 чылда чедип аар ужурлуг айтырыывыс дээрге-ле көдээниң бичии суурларывыстың болза сайзыралын чедип ап көрээлиңерем деп, шак бо мындыг кыйгырыгны ындыг болза айыткалды кылган турган мен. Оон бээр ам 2 ай чартык эрте берди. Ам чүнү чедип алдывыс бо 2 ай иштинде деп айтырыгны салып чыдыр мен. Башкыларга-даа, дүүн шупту республиканың депутаттарын-даа чыып алгаш, сүмележип чугаалаштывыс. Ам дээрезин арай эреңгей бис, эгевис база арай-ла ындыг хөй чугаада чоруп турар бис. Ынчангаштың башкыларга кол-ла бир чугаалаан чүвем мындыг. Суурларывыстың сайзыралы дээрге-ле анаа-ла боттарывысты доо ол ажыл-агый хепкен эртен эки апаарында эвес. Бир кижи чедип кээш, бистиң ажылывысты, кылыр ужурлуг ажылывысты бир кижи кылырында эвес. А боттарывыс келир үевисти черле эки олуруп алгаштың, деңзигүүрлеп, чүге күш чедер бис, акшавыс кайы хирел, кылыптар хире чүүлүвүс чүү боор чүвел, күжүвүс кайы хирел деп чүвени боттарывыс эки ылавылаар болзувусса эки. И ол ылавылап тургаштың, келир үеде болза бистиң суурувусту сайзырадыптар хире мергежилдер, сайзырадыптар хире эртем-билиглиг кижилер кымнар херегил деп айтырыгны база бөгүн билген турар ужурлуг бис. Ынчангаштың башкыларга бир чажыт сөс безин чугаалап бердим. Чугаалаан чүвем дээрге-ле бо суурувустуң ады. Чок, Дерли-Хая эвес. Ээрбек дийин, Ээрбек. Ээрбек. Ээрбекке кээп чордувус-ла, ол өөредилге яамызының сайыды-биле. Россияның өөредилге яамызының сайыды-биле. Аңаа кээп чорааштың, мээң кол дилээм, ол дарга дыка сонуургап дыңнаан кижи, ооң соонда Москвадан харын ам, че, ынчаар болза ындыг-дыр че депкени дыка меңээ улуг чедиишкин болуп турар. Мен Ээрбектиң ол суурнуң база школазын көргүзүп чыткаштың база ол башкыга чугаалап турар чүвем дээрге-ле, көрүңерден, хүндүлүг Ольга Юрьевна, Москвадан өөредилгеже эмин эрттир ынчаан көөр болзувусса, бо шупту Россиявыс арай берге-дир ийин, улустарывыс мергежил, эртем-билиг чедип аары деп чугааладым мен. Шаанда болза бо Тываның сайзыралынга улуг салдар, чедиишкин кылдыр кылган кижилер дээрге-ле доо ол Россиядан орус башкылар кээп турган чүве бээр. Оларны болза доо ол Ивановодан, доо кайда хоорайлардан бээр институдун доосканының соонда яап-ла ажылдазын дээш, 3 чылдан эвээш эвести ажылдазын дээш чоргузуп турган. Ынчангаш ол башкылар бистиң сайзыралывыска дыка улуг рольдуг болган. Тыва чон оларга база четтиргенин илередип, ам-даа сактып чоруур. Ам мындыг байдал кайда боор аан? Ам мындыг берге үеде Конституция ажылы база ап бээрге, ам бир кижини доо ол өске бир регионче чуртта деп ынчаан чоргузуптар ындыг күш чок боор чүве-дир. Демократия үезинде. Ынчангаштың мындыг чүведен мени дузалап көрзүңерзе кандыгыл деп чугааладым. Мээң бо Тывамда безин мындыг хөй кезии кижилер доо хоорайга чурттаксап турар. Хоорайда хөй ажыл-агыйлыг деп бодаар. Ынчангаштың 52 хуу чонувус хоорайларже чүткүп турлар. Бичии суурларывыс бар, ол суурларывыс эвээжеп бар-ла чыдыр эвес бе? Күрүнениң көрүжү-биле ап бээр чүве болза, бичии суурларывыстың сайзыралын черле чедип аар деп бодаар болзувусса-ла, ооң дугайында эрте дээре боданыр болзувусса эки. Шупту чурттуң бодалы-биле ап бээр чүве болза, Сибирь, бо бистиң чурттап чоруур улуг Сибиривисте 1 чылда 1 миллион кижи эвээжеп турувус-тур бис. Ол кижилер шупту ынаар, доо ынаар чоруп турар. Ынчангаштың болза ону черле дүрген тургузар болзувусса эки дидим ол сайытка. Ынчангаш ол аайы-биле болза мээң мындыг дилээм бар. Суурларда чурттап турар бичии уруг-дарыгларны мен эки ылавылап көрейн. Оларның аразындан эң-не экилерин шилип аайн. Мен силерге бодумнуң арын-нүүрүм-биле, ат-алдарым-биле, эрге-дужаалым-биле харыылаайн, ол ат салып берген документим дээш. Ынчалза-даа ол уругларны ол ЕГЭ деп чүведен черле бичии ырак кылдыр. Мен силерге оларны черле угаанныг кижилерден, эки эртемниг кижилерден, ынчалза-даа ЕГЭ-ни таптыг дужаап чадап каан-даа болгай-ла, эки дужаап алган-даа болгай-ла. Но ынчалза-даа мергежили биске, сайзыралывыска херек. Ол суурнуң сайзыралынга херек шак мындыг кижилерни оода бештен, 10-дан болза мен бижип бээйн. Ол кижилерни болза Москваның доо улуг хоорайларының эки институттары, университеттеринче киирип берип көрүңерем. Чүге дээрге суурларывысты көдүрер дээрге-ле, суурларның келир үези дээрге-ле аът-орук-дарыг дедир ээп кээп турар болза, ынчан сайзырал бооп болур чүве-дир дээримге, шын-дыр эвес бе, чүве? Ийе, мен боданыйн чүве дээн. Оон боданыйн чүве дээн соонда, че, ынчаар кылыыл че дедир. Ынчангаштың бо башкыларга мээң чугаалап чыткан чүвемниң утказы база бир ол. Меңээ шак ындыг кижилерден шилип берип көрүңерем. Шилиириниң бетинде болза, мергежил бо суурларның төөгүзүн эки билип ап көрүңер. Бистиң суурларывыс хөй кезии бо чоокта чаа 19 дугаар векте, бо 1900 чылдарның эгезинде тургустунган суурлар-ла болгай. Ынчангаштың улуг дуу архивтер-даа казар хире эвес, ана просто улуг кижилерден безин айтырыңар, төөгүзүн ол суурнуң чүге тургустуна бергенил? Ол тургустунганның артында болза кандыг ажыл кылып турганыл бистиң өгбелеривис? Билдине бээр. Бөгүн-даа улуг ындыг велосипед катап тургускан айтырыг чок. Аңаа болза ажылды кылыры дээрге-ле, ооң мурнунда чүнү кылып турганыл, ону бо хүн кылып шыдаар бис бе деп айтырыгның утказы-дыр деп чугаалап чыттым. Ынчангаштың болза бо башкыларга бир чугаалашкан чүвевистиң утказы ол болду. Мен ону ам силерге үр чугаалап туруп бердим. Эң-не кол чүве дээрге-ле, хүндүлүг чаңгыс чер-чурттугларым, бистерниң боттарывыстың чүткүлүвүстен хамааржыр келир үевис. Ынчангаштың болза бо хүн маңаа келгештиң, Баян-Колга келгештиң, мээң өөрүп турар чүвем дээрге-ле, бирээде, силерниң тургустунуп турар айтырыгларыңарны хөй кезиин бистер базымны кылып турарывыс бо. Валентин Иванович үш кол айтырыгны чугаалап турду. Силерниң тургузуп турган айтырыгларыңарны. Ол дээрге кандыг айтырыглар ийик? Эр хейлер. Шын. Орук дээрге-ле бертилези 200 миллион акша херек. Шупту Тываның сайзыралынче бистиң чыып ап турар акшавыстың түңү орукче 900 миллион акшаны үндүрүп тур бис. 900 миллион акшаның иштинде 5000 ажыг километрни тударының, демги ол үезинде ремонту кылып аарының, ооң соонда болза капитал ремонту кылып аарының, ооң чаартырының айтырыында болза 900 миллион акшалыг бис. Байкаралар болза ам 200 ажыг миллионну бээр эккелиңер деп турар ол. Канчаар бис че? Шупту арткан-дыр бо, канчаарыл ам? Ынчаар болза холуңар көдүрүңер че, кандыг эвес, удур кижи бар бе? Ол талазы-биле. Чок, бар чүве-дир доо. Дораан холун бадыртты көрдү. Катки-итки чокка шынап ындыг акшавыс арай-ла эренгей, ынчалза-даа 2018 чылда бо оруувусту асфальты кылдыр кылыр деп тур бис, шын. Чүге ынчаар кылып турар бис дээрге болза, чүге ону кылып турар бис дээрге болза, чүгле силерниң бо часкаарыңардан эвес. А Тывавыстың сайзыралының айтырыы бир-ле дугаарында оруктарда. Эки оруктарлыг, чыккыламар оруктарлыг боор болза-ла, сайзыралывыс күштелип чыдар. Чүге дээрге кижилерниң шимчээшкини көвүдээр, хөй бараан-сараанның болза шимчээшкини көвүдей бээр, ооң өртээ эвээжеп чыдар, шак ындыг, ол билдингир. А чүге бээр ол акшаны үндүрүп болур байдалывыс тыптып келген дээр чүве болза, ол дээрге-ле доо ол Улуг-Хемниң доо талазында ол оруувустуң акшаландырыышкынын федералдыг деңнелче чедип алганы меңээ дыка улуг аас-кежик болду. 2017 чылдан эгелеп, январь 1-ден, эрткен чылдан эгелеп, январь 1-ден ол оруувус Кызыл, доо Шагаан-Арыг, Чадаана, Хандагайты деп турар оруувус федералдыг акшаландырыышкынныг апарган чүве болду ийин. Доо ол улуг күрүнениң акшаландырыышкыны-биле чоруур деп. Ооң мурнунда бистиң республиканың акшазы-биле чоруп турган болгаш, бис аңаа күш четпес турдувус. Акшавыстың эвээжи-биле. Бир чылда суг болза үндүрүп турган акшавыс, ону ремонтузун үезинде кылып турар, аштап турар кижилерге акшазы бээрин болза, улуг-ла дизе 22 миллион акшаны берип турган бис. А бо 2017 чылда чүгле содержаниези, ол кылыры дээштиң болза, ол ажылдап турар кижилери дээштиң берген акшавыс 300 ажыг миллион акша болду. Ынчангаштың түңүнде ап бээрге 700 ажыг миллион акшага ол орукту кылып эгелээнин силер көрген-даа боор силер, ол бичии кусок-кусок аайы-биле. Ам бо чылдар иштинде болза ынаар черле 7 миллиард акшадан эвээш эвести киирер деп турар чүве. Ам ол акшаландырыышкынын болза берип кээривистиң түңү-биле ап бээр чүве болза, ынаар үндүрүп турган акшавысты ам дээрезинде бо 2-3 чыл иштинде доо ол Эрзинниң оруун чүгээртедип алган болганывыста, бо 2-3 чыл иштинде эң-не кол угланыышкыннарже үндүрүп бээр акшавыс бичии артынгчылыг апарган болуп турар. Ынчангаштың болза бо артынгчылыг апарган акшаларны Кайнаар шын ажыглап аар бис деп айтырыг бар. Чүге дээрге 3 чыл, улуг-ла дизе 5 чыл болгаштың, доо ол оруктарывыс баксырап эгелээр, ынчангаштың өскээр үндүрер байдалывыс чок апаар. Ынчангаш ону алгаштың болза, бистиң бо чылда, 2017 чылда болза, кайнаар үндүрген деп бис? Туран-биле доо Сыын фермазынче асфальт орук кылып алдывыс. Чүге ону кылып чытканывыс дээрге-ле туризм сайзырадыр дээш. Тыва чон аңаа дыштанзын деп бодал-биле алгаш, эмнензин деп бодал-биле алгаш. Ооң соонда болза ол демги Сыын фермазынче болза көвей акша кииргенивис-биле. Мында ам сыыннар 700 ажыг маңнап турлар. Ооң соонда болза ооң өзээнге болза ат улуг бүдүрүлге тургузар дээш. Ам келир чылын, бо чылын, 2018 чылда доо ол Ак-Довурак — Абаза деп турар оруувус шуут оранчок баксырай берген. Ол оруувустуң кылып аар айтырыы бар. Мында 7 миллиард акша херек болуп турар. Оон бир улуг бодалывыс дээрге болза, доо ол Мөңгүн-Тайгадан Алтай Республикаже ажа халды бээр ол орукту кылып алган болзувусса деп бодалывыс бар. Чүге дээрге доо талакы тыва сайзыралы чедип аар деп бодаарывыста, доо долгандыр халып турбайн, ынаар ажа халый бээрге-ле дораан Новосибирскиге чедир 400 километр артык баар. Оон ажа халый бээрге болза, Кыдаттың кызыгаары болза дыка чоок апаар, Алтайда баштыр. Ташанда деп турарында таможня бар. Ынчангаш ол талазынче база көрүп шыдаарывыс бо. Ынчангаштың болза харын ам бо силерниң бо орууңар айтырыы база белен эвес болдур ийин. Ону дээштиң болза-ла база парламентиге-даа, харын ам бо черле тыва чонга-даа болза дөмей-ле камгалаарының айтырыы бар. Ынчалза-даа мен улуг аасты болза силерге эдиптим, черле 2018 чылда кылып эгелээрин кызыдып көрээлиңер. Баян-Колдуң чону аажок өөрүп, амырап тур бис. Четтирген. Чаа чараш клубтуг-даа болдувус. Ол дээш улуу-биле четтирдивис. Ынчангаш Солбан Валерьевичтен мындыг айтырыг бар. Силер мындыг чарыны кылган силер, бо бичии суурларны сайзырадырының дугайында чарлыкты чарлаан. Ынчангаштың бистиң бо Баян-Кол суур ол төлевилелче кирер бе, кандыг? Көдээни сайзырадыр дээрге-ле, ол дээрге ам бистер тывалар чуртувусту камгалап ап, шупту тывалар чуртувуска ээ бооп артып каар деп бодаар болзувусса-ла, кайы-даа эрге-чагырга көдээзин сайзыраткан турар ужурлуг. Ынчангаштың кандыг төлевилелче киирип-даа турары, киирбейн турары-даа ооң дугайында айтырыг эвес. Көдээ ажыл-агыйны сайзырадыры дээрге-ле, ол дээрге кол угланыышкын политиканың. Ынчангаштың бо сайзыралдың талазы-биле болза аңгы-аңгы төлевилелдер бар. Ол төлевилелдерни болза мен девин-даа чугааладым, бир суурга-ла оода бир бүдүрүлгеден кылып ап көрээлиңерем деп бир кыйгырыгны кылгаш, ол бүдүрүлге, ол төлевилел талазы болза акша-хөреңгини мөөңнеп тургаш, ажылды болза кылып турдувус. 2000 ажыг болза ажылгыр олуттарны кылдынган дээр чорду. Ооң аайы-биле ап бээр болза сүттүң-даа, эттиң-даа, кештиң-даа ындыг бичии цехтерин кылыр, болбаазырадыр цехтерин болза шупту Тывага болза кылган турган улус бис. Ам бо төлевилелдиң утказы болза, мен бодаарымга, Баян-Колга таарышпас боор, чүге дээрге ол кыйгырыгның ол утказы дээрге-ле мындыг: бичии суурлар, бичии 1000 эвээш чурттакчылыг. 1000 эвээш чурттакчылыг суурларывыс чиде бээр деп барган. Ындыг суурларывыс бар, доо Качыкты-даа алгай-ла бис, доо ол Өвүрде Дус-Дагны-даа алгай-ла бис. Эм чаа санаар чүве болза, Тывада 66 шак ындыг суур бар. Ол 66 суурнуң иштинде болза бистиң эң-не кол тургузуп турар айтырыывыс дээрге-ле тывалар доо ол Эрзинде, Өвүрде, Мөңгүн-Тайгада, доо ол Тере-Хөлде чурттап чоруур тывалардан баргаш айтырып көрүңер даан, оларның хөй кезии чугааланып, ол кызыгаарга чоруп чоруурунда, доо ол кызыгаарның ындыг талазында, моол талазында чурттаар дээрге-ле мээң өгбемниң чурту-дур ийин, тыва аттарлыг-дыр ийин деп безин чугаалай бээр. Ам харын ам кандыг чүве ыйнаан, билдингир, ол ам ол черлер кызыгаар бээрлеп келген чүве болганда, ону ам дедир эгидери колдуу болдунмас. Дыка берге. Ынчалза-даа келир үеде шак ындыг байдалды чедип албас деп бодаар болзувусса, Тывавыс бир-ле дугаарында доо кызыгаарны дургаар чурттап турар чон Ол чон ол-ла хевээр ол чуртун чурттаксынып, ынчаар чурттаар болза эки. Ынчангаштың Тыва чазактың бо шимчээшкини дээрге-ле кызыгаарының суурларын эң-не эки байдалче тургузаалыңарам. Бар-чок акша-хөреңгивисти ынаар үндүрээлиңер, чүге дээрге ында улустар, чурттап чоруур улустарывысты черле быжыглаар-дыр деп. Бир чугааның утказы ол болуп турар. Ол аайы-биле болза чеди суур ынаар кирип турар. Ол чеди суурга бистер чүнү кылыр деп турар бис дээрге болза, ол школаларның башкыларының болза байдалын, малокомплектный школалар деп турар чүвелерни черле буспас, ол-ла хевээр арттырар. Республиканың бюджеди-биле ол акшаландырыышкынны арттырар деп чүвени чугаалап турар бис. Ийи дугаарында болза ФАП-тарны, ол эмнелгелерни болза кайы черлерде чогул тудар, аңаа-даа яблок кылып каан турар ужурлуг деп чүвени чугаалап турар бис. Үш дугаарында болза аңаа клубтар тудуп каан турар ужурлуг шупту ол суурларга деп. И эң-не кол чүве дээрге болза, ол суурларның чурттап чоруур кижилерге ажылгыр олуттарны канчаан кылыр бис, чүнү кылыр бис деп айтырыг тургустунуп турар. Ол төлевилелдиң бир утказы ол болуп турар. Ийи дугаар утказы болза, бо бичиилеп кел чыдар суурларывысты кады санаалыңар, көөрүңер. Бо анаа мынчаан кыйгырыг кылдыр, анаа-ла эвээжеп турар суурларны яблок күш-биле тудар-дыр, арттырар-дыр, кижилерни күш-биле аңаа чурттадыр-дыр деп ындыг бодал чок. Болдунмас-даа ол чүве. Ынчангаштың бо суурларның болза эки үезин, оларның болза байдалын өөренип көрээлиңерем, девин чугааладым, төөгүзүн өөренип көрээлиңерем. Чүге ол суур аңаа тургустуна берген чүвел? Совет үеде болза оларны планнап тургаштың, чүге аңаа суурну тургузар деп турган чүвел? Кандыг уткалыг-биле? Кижилерни кандыг ажыл-агыйны кылып чорзун деп бодал-биле ол суурну тургускан чүвел? Кижилер аңаа бодунуң бажың-балгадынга акша эккээринге, кандыг ажылды кылып болурул, акшадан акша ажылдап аар деп шак бо мындыг айтырыгны тургузуп турар бис. Ынчангаштың болза Баян-Кол дугайында чугаалаар чүве болза, өске төлевилелдер болза маңаа киржип турар. Көдээ ажыл-агыйның болза шупту программаларын, шупту ажылдарын Баян-Колга болза дөмей-ле хамаарышкан турар ужурлуг. Ынчангаштың оон дээш черле чигзинмеңер. А бо төлевилелдиң кол утказы дээрге-ле бо бичии суурлар дугайында чугаа чоруп турар чүве. Ол суурларны болза улуг суурларга чок болза кадып алгаштың ажылдадыр бис бе деп айтырыг тургустунуп турар. Ынчалза-даа Баян-Колче бир ынчаан төлевилел кылдыр кээп турар чүвениң артында мындыг айтырыг бар. Бирээде болза школавыс. Бистиң суурларда болза школаларывыстың байдалы, деңнели эренгей бооп турар чүвениң артында бирээ-ле эң-не кол чүве дээрге-ле улуг ат-алдарлыг башкыларывысты тудуп аары. Күштүг, келир үениң болза аныяк башкыларын бээр чыып аары. Эртемниң болза байдалын экижидери. Ынчангаштың бистиң өөредилге яамызының болза сетевая школа деп шак мындыг төлевилел бар. Ол чүү деп чүвел? Ол дээрге-ле Кызылдың школалары, там гослицей дижик. Гослицей болза доо ол Качыктың школазын бодунуң классчылары кылдыр, бодунуң школазы кылдыр хүлээп алзын. Бухгалтерия, шупту чүвези болза бо гослицейде-даа, болгай-даа. Башкылары база, бо гослицейниң башкылары доо ол Качыктың улустарын удуртуп, баштап өөренип турзун. Оларның успеваемости, шупту чүвези дээштиң харыылазын деп шак бо мынчаан кылып турар бис. Ынчангаштың болза өөредилге талазы болза байдалды шак мынчаан салган, ол-ла төлевилелче бирээде таваржып турар хирезинде шупту Тываның суурларын чоолче хамаарышкан турар ужурлуг. Ооң соонда бир кылып турар чүвевис дээрге болза, бо чылын база-ла ол силерге база дорту-ла кээп турар чүве дээрге-ле кыштаг, аныяк өг-бүлелерге кыштаг. Ол төлевилелди ам-даа күштелдирип, ам-даа чуртталгаже болза киирер бис. Ол база-ла Баян-Колга база таваржып турар. Ооң соонда болза бистиң демги ол төлевилеливис бир суурларга черле бүдүрүлгелерни көвүдедир кылып көрээлиңерем, кижилерниң кылып турар ажылын долгандыр, акшадан акша үндүрүп бээр хире, шак бо мындыг бүдүрүлгелерни кылыылыңарам деп мындыг кыйгырыг кылып турар бис. Ынчангаштың болза дорту-ла чугаалаар чүве болза, төлевилел дугайында хараадаваңар, айырбас. Көдээ ажыл-агыйның болза сайзыралы дөмей-ле бистиң эң-не кол угланыышкынывыс, ажылывыс-тыр. Амыргын, амыргын, хүндүлүг чонум! Ам болза ам бис база чараш Шагааның база бир эң-не кол чүүлү, тыва кижиниң болза кужуру, тыва кижиниң эң-не ынак көрүжү, хүрешти болза көөр деп ынчаан белеткенип тур бис. 10 дугаар чыл болза кады шагаалап, тыва чоннуң болза чаагай чаңчылдарын болза салгалдарже, салгалдар-салгалдарже болза дамчыдып бээр хүлээлгевисти болза эптиг-хемниг күүседип чор бис. Ужур-чаңчылдарывысты болза ам улам-даа күштендирери дугайында ажыл-агыйны болза кады ам-даа кылыр бис. Ол дээш силерге болза черле, хүндүлүг чонум, улуу-биле өөрүп четтиргенимни илередип, ам-даа шак ындыг бурунгаар чүткүлүвүстү болза салбаалыңар, хүндүлүг чонум. Дүүн чаасы болза ам Байынголга Тываның эр башкылары-биле чыглып алгаш, элээди уруглар аразында болза кем-херек үүлгедии черле чүге көвүдеп турар чүвел, ооң өзээ кайдал, кым ол дээш харыылаар ужурлуг чүвел дээн ышкаш, шак мындыг шыңгыы чугааны болза кылып чордувус. Ол-ла чүве дээрге ам кыдыындан көрүп алгаш, ол чүве мындыг, бо чүве мындыг деп орбайн, кижи бүрүзү холу-биле бир-ле чүвени кылып эгелээр болза-ла, ынчан шыдаптар боор бис деп ындыг дуржулгага келдивис. Эр башкыларны болза школаже катап эгидери база Шагаада Дөгээ дааның болза кырынга кидис өңнүң болза ханаларының адаанга олуруп алгаш, эрлер болза бистерден дугурушкаштың болза үндүрген шак бо мындыг чугаавыс чүве ол. Эрлерниң эр сөзүнден болза укталган адалар чөвүлели. Чаа ыдыктыг ырывыс, эр башкыларны болза школаларже катап эгидери, күш-культура болгаштың спортту сайзырадырының дугайында, алдар-аттыг мөгелерге болза хүндүткелди мөгейии, эрлерниң болза хей-аъдын көдүрер-күзер соруктар, арагага удур демисел, ужур-чаңчылдарывысты болза катап сергедиринче болза угланган дээш, оон-даа өске чонувуска ажыктыг эгелээшкиннерни шак аңаа төрүттүнүп турган. Көшкүн чоннуң болза авыралдыг өөнүң иштинге аңаа олуруп алгаш, аяк-шайны аартап оргаш дугуржуп алган ажыл-херээвис черле албан боттаны бээр боор чорду. Шагаа бүдүүзүнде болза бир-ле чаа ужур-чаңчылдарны болза эгелеп, шак бо мындыг чаагай чаңчылдарны тургузуп алган болгай бис, хүндүлүг чонум. Ону сагып, бо хүн Шагаа хүрежинде болза база бир чаа эгелээшкинни болза эгелээрин силерге, чонумга, саналдап тур мен. Бистиң болза ыдыктыг ырывыс үезинде холдарывысты тейдей тудуп алыр чаңчылдарывысты болза бистиң мөгелер бир-ле дугаарында чонунга болза делгеп көргүзүп чоруур болгай. Силер ону дыка эки билир силер. Ам болза чаңчылывыска немей аялга төне бээрге, кижи бүрүзү иштинге-даа болгай-ла, а болдунар чок болза бичии кыйгыра аарап, мен тыва мен деп немеп кагзывыс ында черле бодаарым кандыг-даа частырыг болбас боор. Ынчан ыдыктыг гимн ырывыс болза долузу-биле четче укталыг апаар. Бо хүн болза Россияның биле Тываның гимннери ырлап төнерге, кижи бүрүзү бодунуң сагыш-сеткилиниң көдүрлүүшкүнү-биле иштинде-даа, чок болза үнү-биле-даа болза чөп чугаалавазыл, мен тыва мен деп көрээлиңерем. Тыва кижи бүрүзүнүң болза хей-аъдын көдүреринге, чоннуң чаңгыс аай демни күштендиреринге, тыва улустуң төлээзи мен деп чоргааралды болза күштендиреринге черле херек деп бодалдым, ону саналдап турар мен. Ынчангаш болза шенеп көрээлиңер. Хүндүлүг чонум, тос кызыл меңгилиг, довурак олуттуг, сарыг ыт чыл болза бистерниң болза шуптувустуң идегелдиг эживис, коданывыстың болгаштың малывыстың камгалакчы, хайгааракчызы, кезээ шагда болза шынчы өңнүвүс болганда, бистерге черле улуг авыралдыг, хайгааралды болза сөңнээр боор деп мен бүзүреп тур мен. Ынчангаштың болза бо чыл черле бо чылдан-даа дээре чедиишкинниг боор деп бүзүреп турар мен. Силерниң өг-бүлеңерге ачы-буян долган Шагаа йөрээлдерин болза сөңнеп тур мен. Шагаа-биле, хүндүлүг чонум, курай, курай, курай! Шагаа, Шагаа, алдын Шагаа, ак бас салды. алдын шагга. Келир чыран шолбан, эрелдерден дезип, эрги чылга аъттангаш, эстим чиде берди. Артар сыннар кырын алдын херел шыпты, чаа муң чыл эгези чагаанайыр келди. Курай, курай, оран таңды, өрше, өрше, арбай тарам. Баглажып ай турзун, өрше, экилежип бээр турзун ам, өрше. Амыр-тайбың.